Nagaland along riarlo Mukokchung district arlo Aliba arong along ingdeng kithom ningkan esek thoithe-rampre arong aji kepaman ponji aphan chisik chedang pon bomlo Bangso Cucumber Festival arong aji kewangji aruni phai kep surihini raing kora pliar nisi paman ponpo kedam tanga naningkan pen aphante pining aningkan abang labangso arong aji pami peklar muchot la pen pathi muchot ji aphan sitiri kamatum chisik pon Aliba arong ke Mukokchung district arlo inglongari kilang mipi ongpangkong angkangsi du lason si halaso arong along longriarat lapen kijui kilang araratum kahumridam joyki pining aningkan rong aji kepaman misenji aphan tirika mamai pen chisik chedang pon bom lopusi inut asai phu abang pherang ke aphan pachini dun thoithe-rampre arong aji ahu thoithe kinang daprang lapen botor keme kachingbar be pen ajok phurkimo ahut pen nini ketalon arong aji pining pen ke anisi ansi paman pon unchot popusi pangdak pon halabang so arong aji ahu thoithe anchot kali bonta kaprek asonamung kelan padoji lapente ason ajai mek hai hui pedo ponsi rong aji aliralon padoji News report, Karbiang Long Live.